Bubagra hamchajak. Bubagra long live. Bubagra long live. Greater Tipraland ma rinai. Greater Tipraland ma rinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Greater Tipraland chwng nango. Greater Tipraland chwng nango. Greater Tipraland ma rinai. Long live, long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rinai. Greater Tipraland ma rinai. Hai khe choba cholinai. Ayuk lokthung. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ke. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Greater Tipraland no ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Greater Tipraland no ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Iya khai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra dopha long live. Long live, long live. Greater Tipraland no ma se ma rinai. Ma se ma rinai, ma se ma rinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland no ma se ma rinai. Ma se ma rinai, ma se ma rinai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra long live. Long live, long live. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Belai tongthotok, chini ADC hapang, chini Greater Tipraland no ADC Council o bill pass khlaikha. Aboni bagwi chwng chini o area ni Ampura Pagla kisa songkok tongo. Chwng oroni joto chini somorthok rok hothat kore chwng khobor manmani borok bangliya aboni yakhai teibo bangna tongmani. Tei phano chwng oro prai 70-80 jona borok joto tini chini Maharajano hambai rinani tei chini ADC nokphangno hambai yanani bagwi chwng oro pal khai mum sogwi chati sogwi tini oro chwng kuthum laijak. Norok mo rally khaiman jaga borok hoite boro himlaikha nok rally. Mo hwnkhe Ampura bazar theke ayang hospital, hwnkhe o hospital theke tini yang eko mo PWD jaga thumwi chwng tak mo Ampura school bwskango berajak. Hwnkhe apni bumung kisa? Ani bumung khai Narendra Debbarma. Sanani busungo chini o ADC haphango kwbangma bosor romwi tei kubuni kwbangma bodol rok tongwi thangkha. Borok o hani bagwi, jatni bagwi hinwi kunu somoyo obo hai khe dabi dawa rok sanwi pass rok khayako. Aboni bagwi chwng bishes khe chini Maharaja no chwng belai belai khe hambai ma rio, tei chini ADC haphang no chwng belai hambai rio. Bubagra ke! Bubagra ke! Chwng tini oro joto tongthogwi chini salsa tabuk le chini ADC haphang jehetu council o tini chini Greater Tipraland no bill pass khai rikha, chwng abono dabi narwknai state government bo oti sottor chini mo Greater Tipraland no dabi bill pass ma khainai, aboni Delhi government bo chini mo ADC ni je Greater Tipraland chwng sanmano dati dati khai chini ADC o chalu khaina bagwi joto chini Tripura haphangni joto miliwi chwng oboni bagwi teibo andolon kotor kotor khlai lainai. Tei lukurokno ang obono kwcharna buchungo joto takhuk song norok tini je ADC haphango Tripura Motha ni bubagrani dol khomota phaiwi naidi norok koi din wngkha, ek mas ni kisa laidrop siko. O jorao no tini ADC haphang chini bubagrani netrite chini ADC o village Greater Tipraland ADC Council o bill pass khlaikha. Aboni bagwino chwng belai khe hambai ma rio Tripura dopharokno ba Tripura haphangni joto takhukno, norokbo tini o je Greater Tipraland no twiwi joto BJP, IPFT, CPM, Congress hiyawi joto chini Tripura Mothano somorthon khaiwi chini mo Greater Tipraland ni teibo dabi kwrak khai chwng daidi daidi khe ADC haphango chalu khlai manani bagwi joto takhuk chwngno kobok. Media no paiphiya paiphiya hambai. Tei tini je chini ADC haphango je adhibeshon o je bill pass wngmani, je Greater Tipraland no je twiwi je bill pass wngmano chwng tini chini o Ampra amchaio joto takhuk bukhuk chini satro jubok, chini employee rok, chini NGO rok, joto chini oro bewsa rok, joto miliwi tini chwng ADC haphangno chwng jotono hambai jongna bagwi tini mo tini chwng mombati twi ongkhorlaikha. Tei chini Maharaja Pradyot Kishore no bo chwng ekbare paiphiya paiphiya hambai tei che aro chini ADC haphangni EM, CM, joto chini sir songno, MDC joto sir songno chwng jotono chwng mo chini Ampra amchaini wngwi jotono chwng borokno hambai yapharo tei bubagrano to chwng bono hambai ya to chwng yaphano ya, mane paiphiya paiphiya chwng yaphar phano chwng chini bwkhano santi rimaya aswk khe chwng tongthokha je tini chini ADC haphang je adhibeshon o je bill pass khaimani abono chwng belai belai no paiphiya paiphiya hambai ri. Tei chwng kha khaio chini tabuk Tripura sorkar bo mo je bill no pass khaiyani hinwi chwng aboni bagwi chwng kok kwcharna muchungo jahate chini mo bill no pass wngthung. Hambai.